Нохчийчуьра бух болу ворхӀ бер Шемара Оьрсийчу кхачош тарло кеста. Берийн омбудсмен Кузнецова Аннин дешнашна тӀе а тевжаш, хаам баржийначу Нохчийчуьрчу президентан цӀарах адамийн бакъонаш тергалъечу векалан аппаратерчу белхоша дийцарехь, пхи бер ду Дермидонтов-гӀарех: Макка, Ӏайша, Хадижа, Мансур, Ӏумар. АбкаровгӀеран доьзалера ду шиъ: ПетӀамат, Маьхьди. Оьрсийн белхалой Шемин республикехь Ӏачу юкъанна карийна бераш долу меттиг, боху Нохчийчуьрчу омбудсменан векалан аппарато. Дийцарехь, берийн гергарлонаш къастош зераш дан схьаэцна ДНК-материал. Бутт хьалха Шемара Оьрсийчу кхачийра 26 бер. Пандеми йолаеллачхьана схьа дуьххьара кхочушйина рейс яра иза. Цкъа кхачийна бераш дара дагестанхой, гӀалгӀай, гӀебартой, балкхарой. Ткъа ворхӀ бутт хьалха Шемарчу Аль-Хол лагерера Нохчийчу дӀадигира ши бер. ХӀинжа-ГӀаларчу номер 2 йолчу набахтера ялх тутмакх ведда. Уьш лаха арабевлла дуккха а ницкъахой. Федералан таӀзар кхочушдаран урхаллин Дагестанерчу декъан пресс-векалто бинчу хаамца, набахтехь лецна кхобучийн дакъа бухахь доцийла хааделла шинарин буса. Набахтин кертистошца карийна лаьттах даьккхина Ӏуьрг. 10 шарал сов хенаш тоьхна хилла 51 шаре кхаччалц такхан йисина нах бу бевддарш. Набахтешна тӀехьожучу ницкъийн дакъош ду Дагестанехь хаш хӀиттийна лаьтташ. Оьрсийчуьра оппозиционер Навальный Алексей шинарин дийнахь аравалийтина Берлинерчу Шарите клиникера. Иштта хаам баьржина оцу клиникан сайтехула. Стационарера аравалийтал дика а волуш, дӀавахана тхан пациент. 32 дийнахь Ӏиллира иза Шаритехь. Оцу денойх 24 цо реанимацехь даьккхира, боху дарбан цӀийнан сайто. Навальный Алексей дӀаьвсачу симптомашца Омскерчу дарбан цӀийне кхачийра байначу беттан 20-гӀачу дийнахь. Томскера Москва доьдучу кеманна тӀехь тилар чуьра ваьллера иза. Ши де даьлча вигира Берлинерчу клинике. Цигахь шина кӀирнах Ӏийра иза кхетам чуьра ваьлла. Навальныйн новичок дӀовш делла хилар гучудаьккхира Германерчу, Францерчу, Швецерчу лаборатореш. ДӀовш цунна муха делла хууш дац хӀинца а.